Wetterprognose für den 16. November Stand 10.11.2011 morgens. Berlin heiter 5 Grad, Dresden heiter 6 Grad, Dortmund heiter 10 Grad, Flensburg heiter 7 Grad, Frankfurt heiter 9 Grad, Freiburg heiter 10 Grad, Hamburg sonnig 5 Grad, Köln heiter 12 Grad, München sonnig 8 Grad, Rostock heiter 6 Grad, Stuttgart heiter 9 Grad.